Салам алейкум ва рагьматуллагьи, играми тир стхаярни вахар. Исятда заз квез ихтилатиз кӀанзава чна гъиле кьунвай цӀийи проектдикай. Малум тирвал, чи къунши Азербайжан Республикада яшамиш жезвай чи стхайризни вахариз и пата лезги чӀалал акъатзавай ктабар, журналар, газетар кӀелдай мумкинвал авач. И кардин себебни ам я хьи, Азербайжанда чӀал латиницадин графикадал арадал гъанва, Урусатда лагьайтӀа кириллицадал. И кар фикирда кьун хьиз, чна гзаф фикирар, веревирдер авурдалай кьулухъ, чна аудиозаписар хайи чӀалалди кардик кутадай хьтин къарар кьабулна. И сад лагьай месэлани чна и проектдин сергьятриз гъиле кьунвайди язва хайи чӀалал таржума авунвай Пак Къуръан ва адан манайрин таржума лезги чӀалал. Къейдиз кӀанзава хьи, и таржумадиз Дагъустан Республикадин муфтиятдин экспертрин дестеди разивилин къимет ганва. И кар кьилиз акъуднавайдини диндин алим Ямин Гьажи Мегьамедов я. Фикир гайила, им чна гъиле кьунвайди чӀехи проект я. И карда чаз чи стха халкьарин векилрини куьмек гузва. Мисал яз, къумукь халкьдин векил Мухтар Амировани ва рутул халкьдин векил Мурад Мегьамедова. И кардини, и проектди жуьреба-жуьре халкьарин, миллетрин векилар садзавайди, арада авай стхавал, дуствал мягькемарзавайди къалурзава. Вучиз лагьайтӀа и Пак Къуръан гьам аудиозаписар кардик кутун гьазурун, им гьакъикъатдани Аллагь рази жедай кӀвалах я. Гьуьрметлу стхаярни вахар, исятда чна сура Аль-Фатигьа, гьа сурадин манаяр лезги чӀалаз гьи къайдада элкъуьрнаватӀа, гьам кӀелда, куьне дикъетдивди яб акала. Сура Аль-Фатигьа. Ачухзавайди. بسم الله الرحمن الرحيم. Мергьяметлу, регьимлу Аллагьдин тӀварцӀелди. Вири гьамд хьуй Аллагьдиз, вири алемрин Раббидиз, мергьяметлудаз, регьимлудаз, эвездин йикъан меликдиз, авур крарин гьакъи хгудай йикъан сад тир пачагьдиз, гьукумдардиз. Анжах ваз чна ибадатзава ва анжах вавай чна куьмек тӀалабзава. Вуна чун дуьз рекье аваз твах. Рекье аваз, вуна няметар, иман, диндарвал гайибурун. Чеб ви ажугъдик, гъазабдик акатнавайбурун ваъ, гьахъчиз амал тавуна. Ва чеб дуьз рекьелай алатайбурун ваъ, гьахъ чирвилер квадарна, ягъалмишвиле гьатна. Гьуьрметлу стхаяр, вахар, и проектдин сергьятра аваз чна Къуръан лезги чӀалал аудиозаписар гьазурунилай гъейри, Урусатдин жуьреба-жуьре регионра яшамиш жезвай чи лезги халкьдин баркаллу рухвайрин уьмуьрдикайни куьруь аудиозаписар гьазурдай фикирар ава инлай кьулухъ. И кардални за винидихъ тӀварар кьур стхайри гьабуру иштиракда, гьабурун патай куьмек жеда. Жуван нубатда заз квез виридаз са гъвечӀи хьтин эверни гуз кӀанзава. Мумкинвал авай стхайри, вахари араб чӀалал, араб чӀал течирбуру лезги чӀалал Къуръан кӀела, адал амал ая, Аллагьдин рекьиз мукьва хьухь. И карда чун вири сад хьана кӀанда. Къуй куь кӀвалера гьуьрмет, хатур, берекатар хьурай. Сагърай куьн.